Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormar bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, ar ekkebaré IDP kemot asó, Mrou, Mamra, Mebung, éçe zedún añára Ruáingga bafbáiyain ókkol dukkót asó, ferecanot asó, IDP kemot asó, zero lainot asó, Bangladecor refugee kemot asó, sára duniyait asó. Dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam goríyaré aññí onorár bái Nur Amine aijja 2020 Marcor 23 tarík onorár muúntu uggúa añárár boro bái Cófur uggúa bicí zoruri tarana loi onorár muúntu ailám. Tarana ibá hákiki ibá tarana no. Cófu moribár agottú ziyán niki añára hoói giyói goi beggún maárfoti gana ókkol decólla, koumolla, wotónolla gaái giyói goi besara. Yátolla bóliyaré onorá e gana uwá fúniba, fúni baade Cófulla dua goríba, kuñça zedún añára Ruáingga young generation ókkol así, noujuwan báiyain ókkol así, tuáñrár hátor mazé koumor azazi, tuáñrár hátor mazé maa boinor izzot, tuáñrár hátor mazé Arkanor zominor bouta tuáñrár hátor mazé asé, tuáñrár háte nize zaiyaré háte gara foribó de bouta yían, yíanor tole añára maa, boin, baf, maa, beggún hañde hañde milaiyaré yá biladin decór gana añáráttu gaa foribó, endilla okto uggúa aibó, añára acá gorír, Allaye añárar acá fura goríbo de yían. Toi e gana uwá onorár muúntu aijja pec gorá zar. Onorá ekkíni gorí meérbani gorí maáin no goríba diri. Ó zone hoó, Nur Amin bái gana ibá, honó ibá gana no bái, ibá tarana. Onorár mukké hoiyaré zendilla, onorár zubane hoiyaré zendilla, onorár dil demak. Aññí hámica wotónor ikká, koumor ikká, dinor ikká zaibálla, tuwajju dibálla onorá zendilla aññí hámica gorom gorí di, gana uwá yó endilla buli buijjó, gana uwá onorá fúinno, gana uwá fúni baade añára Ruáingga bafbáiyain, young generation, hoiccá noujuwan báiyain ókkol, tuáñráttu ki gorá foribó de yían no fóraiyaré onorá yían goríba de eriya. Assalamu alaikum. Onorá gana uwá fúni Cófulla dua goríba, añára koum beggúnolla dua goríba, nizottú ziyán niki nizor wotónor uore, koumor uore, dinor uore daitto, thawen asé, yían tension gorí za foribó, yían gorí za foribó, báiyain ókkol. E hotá hoilam. Decór lagi